Гючлю музыканты. Ну что ж, встречают молодых под старинные народные обычаи, вот с таким сладким мёдом встречают молодых самые наши, самые-самые старшие аксакалы. Это дедушка с бабушкой вместе встречают молодых. Аплодисменты, пожалуйста, молодым! Бурные аплодисменты зала! Включите микрофон. Аял. Микрофон включите. На, громче. Яхшы, кёп сав бол, аявлу къарчыгъам, сен магъа башлап сёзню берген саялы. Аявлу балаларым, насипли болугъуз, берекетли болугъуз. Сююнюп бир-биревден, бир-биревге эртенлер, ахшамлар кюлеп къарагъыз, шат бир-биревню къаршылагъыз. Биз яшайгъаныбыз 60 йылгъа ювукъ бола. Сизге де шолай татывлу яшамагъа Аллагь насип этсин. Муна шу мени алдымдагъы улангъа мен Къарчыгъа деген атны къойгъанман. Шу Къарчыгъаны къуру мен эртенлер тез гёрмесем, бек юрегим талчыгъа. Аллагь савлукъ берсин. Берекетли, насипли болуп яшагъыз. Атагъыз, анагъыздан уллулагъа, гиччилеге сююгюз. Уллулагъа сый этигиз, абур этигиз. Сююп бир-биригизден яшагъыз. Муна сизин айтагъаныбыз сизге. Мени досум арив сёзлер айтды. Магъа бир зат да къоймады. Мен сизге насип, шат яшав ёрайман. Берекетли яшав ёл булан, татли ёл булан. Къайда? Маржан къайда? Абдуразакъ, къайда, гел, балам. Муна татли къайнана да, татли гелин де. Бал йимик болсун яшавугъуз сизин, я Аллагь. Къарсы уругъуз. Насипли болугъуз. Ёлугъуз яшыл болсун. Берекетли болсун. Ал, Тагир, сюйгенинги къолундан, юрюгюз насип ёлундан.